peg los yuav ntxaav los yus tseem xaab nyuaj ntxaav ces tsis tau. Yog nws nyuaj nyuaj tsis yooj yim lub xaab xaav na li puas tau peb has. Yuav tau na, los yus coj los mus, peb has tso mas ntau ntawv hab niam mus tsis tau. Yog tsis tau li tsis yooj yim li os. Rau qhov nws tsis yooj yim li kws peb nyob pem qaum teb lug ces tas yus nyob pem tas yus puv tug zoo ces yus tas li na, kuv yuav tug tau no na. Hab no rau no tes yog tsis tau, tsis tau li no. Yog ces nws tsis zoo ntawd ces yeej tsis tau, tsis yooj yim li lub xaab xaav li no ces nyob txawv teb chaws ces puab tsuas has txug qhov ntaub ntawv ntej ib qho. Qhov thib ob tuaj yog tas koj yuav tog ib tug tuab neeg txawv teb chaws tuaj no ces los puab tsum tau saib tas koj puas muaj hauj lwm khov kho ua, hab yog koj tog ib tug tuab neeg tuaj lawm koj puas yug taug nws, ces tam sim no koj muaj nyaj npaum li caag nyob tom kws ngân hàng na. Ces puab ua tej no tuaj ces yog tas yus tsis muaj nyaj hab yus tsis muaj hauj lwm khov kho ua no ces txawm yog yus yuav ua npaum cas yeej tog tsis tau tus tuab neeg mus li hab na. Ces yeej Muaj nyiaj ces yus lug tau, peb tus no ces peb nyiaj ha ha muaj nyiaj los twb tuaj tsis tau saib. Yeej yog li koj mas nyob teb chaws no ces yeej yog li tas, txawm yog koj yuav muaj nyiaj ib pob los puab yeej tsis pub koj mus saib na rau qhov dlhau teb dlhau chaw ces luag tsuas has qhov ntaub ntawv ua ntej, yog koj puas muaj ntaub ntawv ces rau qhov hab nyob teb chaws Nyab Laj no ces num tswv puab yeej tsis kam ua hum cauv rau yus li hab na, ces has txug ntaub ntawv kws yus yuav mus txawv teb chaws no ces puab yeej tsis pub yus mus li. Ces yeej tsis yooj yim li lub xaab xaav lawm, tab sis mas txawm li caag los xwb rau qhov peb twb tsis yog av loj quas tau roob hauv pes quas ces peb yuav tau sib ntsib li hab xwb. Ces kuv mob tau hov ntev kuv mam li. Ces nws twb nyob no tau hov ntev nws mam li mus pem qaum teb na. Nws maj maj nws nyob nyob no tau hov ntej, nws mus kawm kawm ntawv, nws maj maj. Nws tseem mob, nws thaum kawm ntawv tseem mob rau lub sij hawm kawm ntawv lawm. Kawm kawm ntawv maj maj nws rov qab los tsev, nws yeej tau pes tsawg kiag tsev, nws mus khu hab khu hab tsis zoo mus los pog tom kaum tsev mus khu tas, khu khu tseem koj tuaj zoo ib ntsis los txog tsev nws txawm tseem nws tas kuv nws txawj kawm ntawv los na, nws rov qab mus kawm ntawv tom npoo tsaa, mus tau tim ib kiag sab ob kiag, tseem tsob maj ces nws tsob lug ces maj maj heev ces dlo qaum tej, khu khu pem tais dlaab tooj puab nws tas ntshe mob plooj zeeg, ces cia mus dlo pem mus khu khu ces twb zoo ib ntsis lawm, pheej mob plooj tso ntsis dlaab na. Ob tug ob leeg mus. Ob tug ob kwv tij lawm ne. Mus twb zoo ib ntsis kuv mus pheej tas, kuv twb tas ib huam lug no las tab sis pheej Vaaj Txiv Yeej khu, Vaaj Txiv Yeej khu khu tom tais dlaab xaab txawm zoo, nws tuaj tug ntsis nyob tod hab nws lug tom txheej puab na. Tseem cia lug nyob tom txheej puab, Vaaj Txiv tas dlej dlej txais tuaj zoo ib ntsis txais kag mus cia ib kab puab, Vaaj Txiv Yeej, Vaaj Txiv Yeej, yim yoj puab tas Vaaj Txiv Yeej, Vaaj Txiv Kawm Yeej. Kuv tsis paub tag koj. Koj tsis paub, yus koj paub thiab koj nab qeej lawm. Vaaj Txiv Yeej, Yeej Vaaj hab. Puab twb nyob ti ti ntawd sav. Puab tseem nyob kis tuaj pawg lawm. Vaaj Txiv hais li nws tas na, koj mus nam koj mus, kuv twb zoo ntsis hab ces koj coj txaj tsev ces koj mus kuv zoo kuv mam mus ntshav txaj, kuv mam coj kuv mam lug na. Hais li ces kuv muab tau 500 rau nws hab kuv tas li na koj muaj 500 koj hais koj saib koj ntshav tau ces tau tsis tau ces txaus koj lug koj hab txheej puab muab ib ntsis puab rau koj ces koj txaus koj lug na. Wb tseem, pheej wb tseem lug ntej lawm. Ces mej mus peb leeg? Peb peb leeg, puab mus ntej, puab ob tug mus ntej lawm. Ces koj mam lawv qab mus. Kuv tau twb tau ntev loo kuv mam mus, kuv tas kuv saib zoo ces kuv taug lug no ne. Ces nws twb zoo ib ntsis nws twb zuj zus zeb tes mus paaj puab txav kaav tsawb tes hau puab yug npua xyaa thuam npua na. Nws ib hnub hnub twb txav kaav tsawb lug hau. Kuv tas koj nyob ntawm txij koj tuaj txawj khwv dlawg koj nyob pem no koj khwv dlawg ntawd koj khwv khwv koj mob tsob nplua ne no nws tas twb tsis muaj twg twg ua es. Nws txeeb mus txav kaav tsawb hlais kaav qas twb yog hau puab cov npua. Peb yeej lug tau mas yog ob kab pom, tseem nab puab tas tuag na. Ces meb twb tsis mus saib li as? Tsis mus lawm, teeb dlaim tsis mus lawm. Kab lam mas kab lam tuag tsis tau nws twb tuag ces yus mus los yus twb paab tsis tau dab tsi li na. Yus hu tsis tau tuaj ces yus tsis mus. Yog yus mus tsuas mus ces tsuas nkim nyaj ces kab lam mas muab has lawm mas zoo kawg yus tsis hlub nws tsis yog li ntawd, yus hlub nws kawg li hab os. Tab sis mas tej thaum ua li cas tsis has nkaj tej xwm kws yus khoo moo muaj zoo no ces yus mus los yus twb paab tsis tau nws hab na, ces kab lam es tuag tsis tau nws twb tuag ces kab lam xwb lawm rau qhov yus mus los yus twb paab tsis tau nws li caag li hab na ces yog Tsheej, tsis coj kuv khu li, cheem kuv ib hnub keem pib hnub tsis tau kuv tuaj tuav sub lawm. Tsheej li coj mus ces twb mus txog ncua tom kab ces twb mus txog tau tuaj rau txug tam tim kuab, mus txug puag ntsaag tej yuav txug tej ko li pom, nws twb tuav tsis tau Tsheej, Tsheej tas tuav Tsheej tso tsuaj no nws tas, nws twb tsis tshee yus tuav. Tuaj tuaj ua txug tam tim kuab, ib xeeb ntau xeeb ces nws hais Tsheej tas mus zaj qab zeeg xyom nkaus kuv tuag li sub lawm. Mus txug tod ib txheej muaj yam tseeb dlai yam ntaus ces twb tsis nqis. Ces thaum nws cov ntshaav twb tsis ua hauj lwm lawm ces cov tseeb dlai tsis nqis lawm. Yog tshuav tsis nqis no ne ces cia tuag na, nws muaj thaum tod zaj qab laug tsev na, thaum tsob laug pem tsev laug. Tsis paub los kev ua tuab neeg nyob ces kuv has rau puab peb tug peb neeg nyob ces yeej zoo ntawd. Nyob nyob no tas tus no ua li no, tus tod ua li tod li xwb tas. Tab sis mas txawm li cas los peb twb ntseeg Vajtswv ces cia sab rau qhov ntawd xwb os. Kuv no no, kuv nyob tias kuv no tas, kuv no mas xyov kuv no leej twg, yog leej twg hu xov tooj qha kuv ne, yog Cab los los tsis yog, hu qha kuv mas ces kuv twb tham tham, peb twb tham tham hab mas, hab tsis, yog dlhau ntawd los tseem no tas tsis, tswv txwv tsheej los tuag lawm, tsis, txwv fwj los tuag hab los, kuv no hab tsis, leej twg tus quas puj no tuag hab los no ces, ua cas yuav no tej xwm xwm phem ua luaj li tsuas no has txug tus ub tus no tso nplaj teb tseg li xwb. Yog, yeej has yog nraim has tas peb ua tuab neeg nyob tseem zoo li puas taag kuv has, nyob nyob tseem no tas koj ua li no, nyob nyob tseem no has tas kuv ua li no xwb, rau qhov Vajtswv pub peb yug lug ua neej nyob ces peb muaj caij yug lug, peb muaj caij rov qaab na. Ces nyob nyob tseem no tas koj ho ua li no, nyob nyob no tas kuv ua li no no xwb no ces rau qhov tas peb yug lug ces muaj xaav txug txug kev nyob kev sib paab sib hlub sib tshua ces yeej yog ib qhov kws txaus tu sab kawg, tab sis mas yug muab xaav tas Vajtswv maj lub has phaj rua peb tuab neeg ces peb yeej muaj caij yug lug muaj caij rov qaab no ces xaav txug twg na yug xaav tas tu sab los yug tu ib txha tseg ib txha hab no yug ua ib sab xwb os.